Yebo. Esesankuva uthini? No, uyakubona ku-clean la, sesikwaklinwa la, Ntola Santibi lana sikwaklinwa. We must keep our environment clean. Uyakubona naba abaqalile. Nina nenda in front of me. No, I can't allow that to happen. We must keep our environment clean. Why ningagubhi imigodi la nihlala khona, nilahle khona tibi? Anikwati? Mina ngikwati ngiyafika. La ubuya khona nilahla tibi nje noma sinoma kanjani? Eh wena ubofisa ukuthi nawubona balahla tibi uyathi ukuthi hey, uthi wena, hey, labantu abantu aso ba wrong. Ya, mara ngicela ukuthi nithathe le tibi leti tilahlile ngale bhavu leli. Wena sesinto jika nato. Nambe nigubhe emgodi la nihlala ku. Nihlala ku? Ngaku ngala ku. Lapha kabantu bani? Kabani? Sihlala lapha emarumini, mina ledi kwabe ngingakwati baba. Emarumini kufuneka amnikati wemarumu abe nento la ayisebenzisako ukuthi nilahle khona tibi. Angithi niyabhadala rent. Hayi kokuthi nina nitilahle le tibi. Uyakubona? Le ndzawo lesihlala ku na Anikaze nive nabakhuluma ngale ndzawo le. Lana sidla lana ngihlala lana ngine-TB, ngiyagula ngalesigodzi lesi. Kulahlwa tinja, maphampasi, and nakusuka letinja tidonsa tiyisa kuphi? La ngihlala khona, ngoba mina anginamthangala lapha. Kufuna mina ngibuthe konke lokhu letinja setikudla lapha. Loku shem angati ukuthi nenda njani, and mphakathi ungeva ukuthi senibuye nangala la bakline kakhulu la bebabita nembombela la bomasipala. La kweta iketepula atobutsa tento kwetamarona tolo kanje. Sengicalile. No, uma tothola so batongiblame cause but anyone lo ngimbonako la ngiyamshutha. Sesi. So yentani iplan? Sesi, nawubona umuntu wena into le wrong. Mara uyayibona ukuthi wrong. Nawe uyaqhubeka uyayenta le wrong. Bengingakwati ledi ngangani la ngihlala khona, ngibona kunebantu abalo sengingena enzansi kolahla. Oh, la nihlala khona nonke nilahla la. Eh, asilahli la, kucala kulahla mina ngalama lezi ngamabhodlela kuphela. Kune La nihlala khona kude indzawo yokulahla. Kuyini? Why ungafaka kumanye dustbin? Lamabhodlela mayenga la bebekulanza tesila babe sebacomplain abathi ayasiza sengenza. Mabhodlela nyalo bayo recycle, kunebantu abafaka amasaka, abafaka amabhodlela. Ya, faka malele manje, buthande tinto teni sesi, buthande. No, angeke nikwende lokhu phambi kwami ngikubuka. Mina I was born here in Mathafeni. I want to keep my area clean. Ngoba kusibangela tifo letinto leti. Ya, please, ngicela nilo kanjani ekubutheni, please. Ya, ngitshele nalabanye la nihlala nabo ukuthi no, bangayenzi lento le. Kune dustbin lesala khona. Ledi wangimane ngabona lamabhodlela. Mabhodlela wabutheni separate, kunemasaka labafaka khona amabhodlela, ba recycle nya. Any kind of bottle. Ya, ngicela nento enjalo, nibuthele lokulahlile la and then lo kanjani. Kahle amabhodlela vele la. Ya, buthani lamabhodlela. Ama-corona. Ya, buthani lamabhodlela. Laba labanye labalahlako sizobathola. Eh, kukhona Oh. lesala khona akhona. Lokhu nijika nako. Nithi nilahle amabhodlela kuphela, simabhodlela kuphela. Uyakubona lokho? Eh, lokhu nedi nguloku bekula mara lo bengikuthwele mina amabhodlela ma ucorona. Nalabanye lababonile nangilahla bete batolahla. Ngale khathi silele balahla. Nangabo 4.